الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله الحمد لله مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وقال المعلم رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف, adapun yang harus pada Allah Ta'ala maka adalah itu satu jua. Halaman 9 paling atas ya. Yaitu fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, yang artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia. Nah, jadi kalau nang wajib bagi Allah secara tafsili itu 20. Arti tafsili itu terperinci. Nang wajib kita ketahui. Nang mustahil bagi Allah secara tafsili, secara terperinci yaitu 20, lawan daripada 20 sifat. Dan secara jumli, yakni secara menyeluruh, yaitu Allah bersifat kesempurnaan atau disebut kamalat. Wajib kita meyakini, mengetikadkan bahwa Allah itu bersifat kesempurnaan. Jadi kada 20 aja. Secara menyeluruh, secara global, secara jumli, Allah wajib bersifat kesempurnaan. Mustahil Allah bersifat kekurangan atau naqais. Nah, jadi selain 20 kita wajib mengetikadkan Allah bersifat wujud qidam dan sampai terakhir sampai 20. Dan juga kita wajib meyakini di hati kita bahwa Allah itu bersifat sempurna. Nah, jadi kada 20 aja memang nang wajib 20. Nah, padahal sifat Allah Ta'ala itu banyak kada terhingga. Adapun yang harus bagi Allah itu satu. Kalau wajib 20, lawannya 20. Yang harus artinya boleh kada, boleh iya, yaitu memperbuat segala yang ada ini atau meninggalkannya. Arti mungkin itu segala yang ada. Jadi harus saja Tuhan maulah yang ada ini. Maulahnya harus, kada maulahnya harus. Allah maulah surga kada wajib. Allah maulah neraka kada wajib. Harus saja, artinya boleh diadakan Tuhan, boleh kada diadakan Tuhan. Kada wajib kada. Nah, jadi nang di dunia ini
Terserah Allah Ta'ala, bahasa kasarnya hendak dijadikan Tuhan atau kada. Kita nih, nang kita ada nih, bisa disehatkan Allah atau disakitkan Allah. Harus saja terserah Allah Ta'ala aja, hendak disakitkan Allah, hendak disehatkan Allah, disehatkan Allah. Harus saja Tuhan menyatakan lawan menyakitkan kita. Kada wajib Tuhan menyatakan kita, kada wajib Tuhan menyakitkan kita. Ma'adakan kita anak, itu harus saja bagi Tuhan. Hendak diadakan Tuhan anak lawan kita, bisa jadi. Kada diadakan Tuhan anak, bisa jadi. Harus saja kada wajib. Kalaunya Allah Ta'ala wajib maulah sesuatu, maka terbaliklah hakikat, harus menjadi wajib. Kada kuasa lagi Tuhan mun wajib. Nah, makanya Allah memasukkan orang yang taat ke dalam surga, kada wajib. Allah memasukkan orang yang maksiat ke dalam neraka, kada wajib. Terserah Allah. Hendak dimasukkan ke dalam surga kah? Biarkan sing sembayangan orangnya. Kada puasa, mun Allah menghendaki memasukkan ke dalam surga, terserah Allah. Itu ngarannya menilik perbuatan Tuhan. Jadi kalau kita ini mengingat akan gawian Allah, di situ pasti ada rasa takutan. Kita taat, namun Allah hendak masukkan ke neraka, mau apa kita? Di situ kita takutan dengan Tuhan. Lalu kalau melihat janji Tuhan, nah janji Tuhan di situ lalu kita berharap. Jadi kalau ketika kita ingat akan perbuatan Allah, timbul kita rasa takutan. Tapi bila ingat janji Allah, lalu berharap kita. Bila orangnya taat, maka janji Allah surga. Innaka la tuhliful mi'ad. Allah kadang menyalahi akan janji. Jadi tapi pulang mun Tuhan kada kawam mau ubah janji, berarti Allah Ta'ala tuh kada kuasa. Nangaran kuasa hendak kayak apa kayak berjanji kada jadi apa ya? Orang kuasa kedua nih enang lain. Nah, coba orang kada kuasa bila berjanji kedua ini kada menapati. Kita benajar kedua ini kita kada melaksanakan ajar. Mungkin ada janji, nah makanya wajib kita laksanakan janji kita. Tapi kalau Allah berjanji, kada wajib melaksanakan. Harus saja Allah melaksanakan janjinya Allah. Nah, mun wajib Tuhan melaksanakan janji, maka berarti Tuhan tuh kada kuasa. Nah ngaran kuasa hendak kita ingkari, hendak kita boleh ya. Kalau kita juga ngaran kuasa, karena aku esok memberikan duit saya, kenapa pian kada jadi beri duit, pian ingkar jadi sakandakan sidina kuasa, hendak kayak apakah? Nah kita kuasa, Allah Ta'ala kuasa, nah, lain nang kada kuasa, pian kabulakan hajat, pian semua menjanji ini ayuha, berarti nang berjanji itu ngarannya kada kuasa. Karena kada wani dengan apa? Dengan janji. Sedangkan Allah mustahil nang kaya itu. Allah setiap segala perbuatan Allah Ta'ala itu hukumnya harus boleh diadakan Tuhan, boleh ditiadakan Allah. Terserah Tuhan. Bila kita nih keingatan tentang itu tuh,
pasti banyak rasa takutan. Bangun bering sudah takutan kita. Ya kalau usia aku ini dimasukkan Tuhan ke neraka terserah Tuhan aja. Nah, tapi mun sudah Tuhan, jangan di situ takut, banyaki berharap. Nah, kalau kita sudah umur di atas 60, itu jangan mangka itu kita banyaki berharap. Kuni Tuhan sudah pinanya neraka sakokone. Nah, sudah nangka itu sudah kada biar sudah neraka aja salah Tuhan aja gitu. Jangan. Kalau orang tua itu jangan gitu kita berharap baik. Nah, banyaki harapnya bila sudah Tuhan. Ya kalau sudah Tuhan ini jangan pindah hendak jangan baik-baiknya aja lagi. Nah, duit jangan pindah hendak menyimpan duit ke sentuh aja, jangan. Seorang tok menyimpan pas meninggal anak bener emang ambilnya lagi. Jadi kalau kita Tuhan tuh nang kita simpan tuh amal. Ulun guru kata duit amal tuh kada perlu harus duit terus. Kita ini ingat bahwa Tuhan, syukur aja. Alhamdulillah bisi mata, bisi telinga, bisa muntung, bisi parut. Begitu bangun sudah bersyukur. Ya kalau sekalinya tuntung bangun dilihati di panci ada aja beres, nah alhamdulillah bersyukur pulang. Imbahnya dibasuh dihidupi kompor mau aja menyala, berarti gasnya ada aja, bersyukur pulang. Kita ini sebujurannya banyak banget bersyukur nih kada kesyukuran. Tuhan tuh sebelum kita hidup disediakan Tuhan dah rezeki lawan kita nih. Alahan pada kuitan kita itu begitu lahir hanya menyediakan duit, hanya ini. Allah Ta'ala tuh belum kita lahir disediakan dari rezekinya. Buat kita sudah kayak ini luar biasa. Jadi kada sama sayang Allah dengan sayang makhluk, jauh. Kalau pangpenya kalah misalnya sayang Allah dengan sayang mama, tetap kayak apa aja mama kita sayang lawan kita, tetap lebih sayang Allah kepada kita. Mama kita kan ada menyediakan telinga, tapi mama mulahkan telinga yang kita kada. Orang tua bari nyambat mulah telinganya, itu kisahnya aja. Ayo coba biar bayangkan. Lalu pulang disediakan Allah bumi kesan kita, supaya nyaman kita berjejak. Sayangnya Tuhan lawan kita. Mama kita palingan nukarkan tilam. Ya kalau orang bahari pun takutan aja nukar baduhulu. Jangan menukar baduhulu aja. Jangan bersedia aja orang bahari. Oh, apakah maksudnya bisa terjadi bujur biar bisa kada? Tukar macam-macam meluar sekalinya anaknya kada dah. Meninggal kada aja. Nah, tuh orang bahari, kepercayaan orang bahari. Mimpian tak percaya silakan, mau kada apa-apa. Tergantung keyakinan masing-masing. Nah, hantu tuh kayak itu Tuhan sayang benar kita. Jadi mun kalau ini banyak mun sabujurannya di kita nih ya, makanya cocok aja Tuhan berfirman di dalam Al-Qur'an, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sedikit benar hambaku yang bisa bersyukur. Kenapa jadi sedikit? Ya tadi sebenarnya Tuhan tuh nikmat lawan kita tuh banyak banget. Tapi kita nih kada ingat nang memberi itu, kada ingat ini salahnya kita, kada ingat lawan nang memberi. Tapi bila sudah giliran makhluk nang memberi, ingat nya makhluk ini nampak bang kelihatan. Allah Ta'ala kada kelihatan guru ya. Nah, disitulah gunanya keyakinan dan iman. Kalau bebinian imannya kuat, kada berpegang lawan laki. Wah, mun laki ku tuha kayak apa aku nih? Sudah tuha kena bares kayak apa aja kayak orang ada pensiunan. Ini mau ojek pensiunan apa? Ada juga pensiunan ojek, tapi kada berduit.
Takutan hati itu ngarannya orang tadi berpegang lawan laki, kada berpegang dengan Allah. Nah, kayak Pak Guru berpegang lawan Tuhan berpingkut kan, artinya keyakinan hati. Ulun ada tetamu orang Bagawi, pegawai bank, berduit ngan pegawai di bank, pegawai pas umrah, bulik umrah langsung ampih begawi di bank. Nang bini menangis, pian nih kayak kenapa jadi ampih begawi, pegawai bank pensiun kada, pian kenapa jadi ampih, makan apa kita, menangis nang bini. Tuh bebiniannya takutan banget. Artinya bebinian ini nang berpegang hanya kepada laki, lalakian ini berpegang hanya kepada gawian. Aku cuma ambil begawi itu makan apa, nah itu ada yakin non Allah. Orang gila tuh begawi kada ya, kalau hidup hanya kadang-kadang banyak pada kita nasi bungkus, nah dua bawa sudah makan, ada lagi lebihnya. Rezekinya nih Allah matur. Kenapa kita harus takutan? Belajar lu lawan orang gila. Kalau perlu jadi gila dulu. Jangan jawabang deh jadi gila. Nah itu. Ayo. Jadi nang tadi menangis sama bini. Kayak apa kita nih? Memimpin ampih begawi di bank. Maka kalau begawi di bank ini kan bini tak angkat juga nih derajatnya. Aja bini orang begawi di bank tuh ya. Wah, kan kisahnya duit. Jangan laki ayo Allah ada. Jangan bini ada terus saya Tuhan tuh. Cuma beres belum tentu ada. Nang hati takutan. Ayo sudah jangan laki kada apa-apa, aku ampih terserah aja. Nang aran ayo sudah pajam bismillah. Lalu sidin berjualan ponsel. Nah, sekalinya berjualan pulsa. Jadi sidin selama berapa tahun alhamdulillah kawan nukar rumah, kawan nukar mobil, kawan menyekolahkan anak sampai kuliah sampai begawi. Dulu takutnya kenapa jadi pian ampih asa kali nyaman. Begawi di bank asa kali nyaman tuh bang alasan sidin biar sidin makan kayak pakahan. Allah Ta'ala ma'aturakan yakin sidin bahwa ada aja rezekinya. Cobai pian turuti dasar miskin juga ya. Engkau itu guru jalan ampih aja pegawai aja cobai pang bajuan pulsa miskin jangan hendak mencobai. Artinya keyakinan. Jangan hendak cocobailah nak itu dasar bujur sakitan. Bapak mamanya ada contoh ada aja. Contoh pas karena giliran kita dasar sakit juga kada kawa kita menurutnya. Itu memang sudah Allah berikan keyakinan lawannya. Nikmat itu luar biasa yang diberikan Allah, itu keyakinan itu nikmat yang paling besar, yaitu nikmat keimanan. Nah ini yang luar biasa, kita kada kawa. Nabi begitu dapat harta, dapat duit, sidin gelisah hendak membagi. Rahatan sembayangkan ada riwayat keingatan sidin barang mengpacangan hendak dibagi. Aulia Allah, bahkan kita baca di dalam kitab manakib, Syekh Saman begitu dapat duit, sidin langsung memikirkan kayak apa membaginya. Ada kita nih memikirkan kayak apa lagi menambahi. Ayo, kada nyaman nang ada nih harus dibagi. Kayak apa caranya supaya cepat membagi? Itulah nang diberi Allah nikmat iman, keyakinan. Langsung dibagi habis. Kan di Jawa itu kalau kada salah ada satu kisah Habib ini. Sidin ini luar biasa. Bila ada orang datang berhutang langsung dihutangi sidin, pinandukah, kadakah
didustainya kah kada kah dihutangi deh bang. Beb ulun berutang 1 juta, ada duit julung sidin. Beb ulun berutang 100.000 julung sidin. Kadang kalau bang menagih kada meminam duit gin kada. Ayo sampai habis duit sidin, bahkan barang-barang sidin dijual sidin. Beb ulun perlu duit, ada kapian duit 1 juta. Terus intipiko itu berapa kikir payu bawah sidin, tuh suratnya jual saja. Nah awal kita bayinya mamuk yang di rumah. Nah menteri keuangan amuk bangun gitu. Kita kadang-kadang bersedekahin pina lain, ini banyaknya ibu sedekah aja. Abut menteri keuangan. Nah ya banyaknya yang pati bubuhan yang lain ya 200 sapian 1,5 juta menyumbang oma pikirakan di rumah pang jangan. Nah abut menteri keuangan. Amunnya kada kuat iman menteri keuangan nih ya nang bakal hian. Tapi kalau menteri keuangannya kuat juga, ayo atas salah pian aja. Ulun yang penting asal benyalah aja dapur. Ya abahnya nyaman banget benyalah dapur itu mbah katik itu. Nah, itu iman kita. Habis harta sampai Habib itu terakhir rumah sidin dijual. Sampai sidin menyiwa, sampai nang berhutang ada lagi lawan sidin. Kadang apa lagi nang diibadahkan sin. Lalu ditakuni, kenapa bipian kayak itu? Jadi jangan Habib, pada tuanku menolongi orang muslim. Habis harta sidin, masa aku kada kawan kayak itu? Nah, tapi janganlah kita Habib disuruh kayak itu. Pian BP masih berada tuan pian seorang ya juga. Ini orang disuruh, nah ini salahnya. Orang yang disuruh bersedekah seorang ada. Semestinya seorang dulu. Nah mudahan dah kita kawal dulu mengamalkan sedekah ini, belajar dulu kita mulai lagi sedikit belajar sedikit. Insya Allah dengan sedekah as-sadaqatu tatfa'ul bala. Sedekah itu menolak bala. Kita kada tahu pacangan karena bala, tapi karena kita bersedekah kada jadi karena bala. Kan banyak kisah-kisah orang-orang yang ketika bersedekah zaman Nabi Sulaiman, ada burung melapor lawan Nabi Sulaiman, wahai Nabi Sulaiman, ulun nina minta keadilan lawan pian. Ulun ni bisi rumah atau bisi sarang, bila ulun mengeluarkan hintalo bisukan diambil orang hintalo ulun. Apabila jual ulun beranak diambilnya terus. Ulun minta keadilan. Lalu Nabi Sulaiman kayak pak, lalu diutuslah jin ifrit. Gampang jin ifrit, ayo kena aku datanginya. Jadi pohon tadi singganalan di bawah jin ifrit aja, di bawah ingkangan jin ifrit aja. Nah sekalinya dihitipakan, tunggui pas besokan dasar bujur ada seorang laki-laki nang naik pohon. Nah begitu naik pohon hendak mengambil hintalo, jin ifritnya hendak mengacak, turun Jibril. Jibril ini urusanku perintah. Melihat nengganal lagi buka ifrit. Nah Jibril apa nih? Buka laporan Nabi Sulaiman. Ulun menyerah mana Nabi Sulaiman ini ganal lagi, orang ajudan orang harap lagi. Ulun menyerah. Nah sekalinya apa? Sekalinya pemuda ini bila inya hendak mengambil hintalo tadi, inya bersedekah sepanggar roti. Sedekah sepanggar roti, hanya naik pohon ambilnya hintalo burung. Nah gara-gara bersedekah tadilah lalu Allah jauhkan daripada bala nang mestinya dikacak oleh jin ifrit, tapi Allah nurunkan Jibril buka lari jin ifrit. Nah jadi mun hendak bisi ajudan jin Jibril ya kalau nah bersedekah. Hanya makanya orang bahari kan ulun dilajari oleh ipar,
bila ikan bermobil atau berkendaraan, bismillahirrahmanirrahim, apa aja nang pertama ikan jumpai orang minta sedekah kah, barang aja nang orang nang pelit-pelit itu kah, nah, betul ya, nang tukang atur jalan yang pertama kali palang disiden julungi, terserah aja anak sedikit kah, hendak ada banyak kah, terserah aja nya duitnya gesen kantongnya, dasar gesen kantongnya jual bang tak, artinya julungi aja, insya Allah diselamatkan di jalan kita. Nah jadi kita berkendaraan, makanya wah ini kada kawak ada berduit pacah di kantong. Nah kan di masjid banyak duit pacah mah hendak buruk hanya nyaman ada aja kalau nyaman banget hari Jumat tuh sore datang di sini adalah duit pacah 50.000, nah buruk ada sore kalau mau tiki mbah belikan teh, nah buruk kita karena 2.000 kah 3.000 kah supaya kita selamat, karena as-sadaqatu tatfa'ul bala. Nah jadi maka jadi jumlahnya akaidul iman pada hak Allah Ta'ala 41. Jadi 20 na wajib, 20 na mustahil, satu yang harus bagi Allah memperbuat tiap-tiap sesuatu atau meninggalkannya. Bahasa kitanya maulah sesuatu atau kada maulahnya, itu harus bagi Allah. Kita bisi anak harus bagi Allah menjadikan kita bisi anak. Kita dapat rezeki harus saja bagi Allah menjadikan rezeki kita atau kada dijadikan rezeki kita. Sehat kita harus saja bagi Allah menjadikan kita sehat atau menjadikan kita sakit, kada wajib. Semuaan perbuatan Allah kepada makhluk selain daripada Allah itu hukumnya harus saja kada wajib. Bahkan Allah kada wajib menyiksa orang yang maksiat, bahkan Allah kada wajib memasukkan orang yang taat ke dalam surganya. Semua itu perbuatan Allah harus ini, lalu menunjukkan Allah itu maha kuasa. Nengaran maha kuasa itu tasarah. Nah itu bahasa kitanya tasarah sidin. Kita bisi duit hendak kita apaikah duit kita, tasarah kita menggunakan, hendak dirabit sidin, dibanam sidin, dibelanjakan sidin, diberiakan sidin, tasarah, karena itu hak mutlak sidin. Nah Allah, hak mutlak Allah menjadikan sesuatu atau meniadakannya. 20 daripada itu yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus adanya. Syahdan lagi sebagaimana yang telah tersebut, yaitu wajib i'tikad di atas tiap-tiap mukallaf bahwa 20 sifat itu wajib bagi Allah Ta'ala, dan wajib i'tikad pula bahwa lawannya 20 sifat itu mustahil pada hak Allah Ta'ala, dan wajib i'tikad pula bahwa harus pada hak Allah Ta'ala, yaitu 1. Jadi jumlah sekaliannya 41 akaid. Maka wajib pula tiap-tiap mukallaf mengiktikadkan lagi dengan 9 akaid. Bermula wajib i'tikad bahwa mustahil pada Allah Ta'ala itu kewajiban atas membuat sekalian mungkin atau meninggalkannya, yaitu lawan daripada yang harus tadi. Kan tadi 41 sudah, tambah lagi 9. Pertama wajib kita mengiktikadkan bahwa mustahil Allah Ta'ala itu wajib maulah sesuatu. Wajib kita mengiktikadkan dalam hati, meyakini, mengandak keimanan dalam hati. Bila kadada beriman ngarannya dalam hati kita, artinya kita meyakini Allah Ta'ala itu mustahil wajib maulah sesuatu. Allah Ta'ala wajib maulah surga, kada wajib. Allah Ta'ala kada wajib maulah neraka. Allah Ta'ala kada wajib maulah manusia. Allah Ta'ala kada wajib maulah jin. Allah Ta'ala kada wajib maulah syaitan.
Allah Ta'ala kada wajib mulah malaikat, harus saja bagi Allah Ta'ala maulah itu. Jangan sampai kita mengetikatkan bahwa Allah Ta'ala itu wajib mulah manusia. Amunnya kada diulah, kada dena menyembah. Nah, bila wajib berarti kada kuasa Tuhan. Kada kau beindah berarti kada kuasa. Bahasa kasarnya, kalau kau beindah berarti kada kuasa. Sedangkan Allah Maha Kuasa, terserah hendak diulah hendak kadakah. Makanya kalimat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, tidak aku jadikan jin dan manusia. Di situ lil hikmah, hikmahnya bukan makna supaya. Kalau supaya itu berarti bahasa kita itu ada tujuan. Kalau kita manabuk sumur supaya dapat banyu, berarti kita ada tujuan. Nah, berarti kita ada mengambil manfaat. Allah Ta'ala tidak mengambil manfaat daripada perbuatannya. Karena Tuhan mengambil manfaat, berarti Tuhan kada kuasa. Makanya kalimat wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budu, itu maknanya supaya hikmahnya yaitu menyembah kepada Allah. Artinya terserah hendak menyembah hendak kada supaya. Kalau supaya itu ada tujuan. Itu bahasanya di dalam kitab Kawakib, lawan maknanya bisa lisairurah, artinya jadilah menyembah mereka itu kepada Allah. Nah, bagi ulama tauhid kada mau memaknai supaya, karena situ lil hikmah atau lamnya tu lisairurah, maknanya jadilah atau hikmahnya. Nah, karena Allah Ta'ala maulah sesuatu kada wajib, mustahil Allah Ta'ala maulah sesuatu wajib. Kedua, wajib etikat tanazzuhuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Nah, inilah tadi salah. Yang kedua, wajib pula kita mengetikatkan Allah Ta'ala itu maha suci daripada mengambil faedah fi af'alihi pada perbuatannya, wa ahkamihi dan hukum-hukumnya Allah. Allah mendatangkan hukum kada mengambil faedah bagi Allah. Contohnya haram. Apa manfaatnya? Kada mengambil faedah. Itu kembali faedahnya kepada manusia juga. Bilanya haram kita gawi, kita juga nang dapat dosanya. Lawan Tuhan kada apa-apa. Kita gawi. Kalau misalnya Tuhan bakurus kita gawi. Nah, atau misalnya bakurang derajat Tuhan kada, biar seberatan manusia kada danang taatnya, tetap kada merendahkan derajat Allah. Biar seberatan manusia taat, kada meninggikan juga derajat Allah, karena Allah kada mengambil manfaat pada perbuatannya dan pada hukumnya. Allah maulah apapun kada ada mengambil manfaat lawan Tuhan. Allah maulah surga supaya manusia taat lawan Tuhan, kada ada mengambil manfaat Tuhan, itu kembali kepada manusianya. Allah maulah neraka supaya manusia takutan lawan Tuhan, kada ada mengambil manfaat. Nah, itu terserah manusianya, dan memang kembalinya kepada manusia tadi juga. Bilainya taat biasanya, bilainya maksiat biasanya. Kalau kita bisi anak nyaman karena Tuhannya ya kan, ambil manfaat. Kalau ada yang menggaduh, nah, ada yang menolongi, kadang-kadang itu mudahan ya anakku laki-laki nyaman juga sedikit, lalakian ini tegagah menggani aja kan, niat kita kayak itu tuh, itu ngarannya ambil manfaat. Membabinian ya kayak itu bang dah ya, cuma babinian nih babinian pulang ke tujuh nyaman menggani aku di dapur ya. Nah itu bang manfaatnya, ada manfaatnya. Musudahnya kawin selesai dah, ada 8 lagi ke dapur. Al banat
rahmatun wal banin ni'matun. Berisi anak bebinian itu rahmat, menyenangkan di rumah. Wal banin berisi anak laki-laki nikmatun, jadi nikmat, nyaman disusuruh. Nak naiki bang ke atas abah kada kawan naik kan nyaman. Nak urusakan nah abah kada kawan ngurusin. Nak angkatakan nih nyaman, nikmat. Bisa anak laki-laki jadi nikmat, bisa anak bini-bini rahmat, bisa anak bini taat, menggani ide dapur mah himung. Nah nyaman benar. Wa kullu nikmatin, nah ini yus'alu. Wa kullu rahmatin yusabu. Tiap-tiap nikmat itu pasti ditanya. Nah ini pulang arahnya. Bila kita bisi nikmat kita ditanya kemana mempergunakan nikmatnya tadi. Kayak apa caranya mengatur nikmat. Nah itu pertanyaan. Wa kullu rahmatin, tiap-tiap rahmat yusabu diberi pahala. Jadi bila ada bisi anak bebinian tuh untung bian pacangan diberi pahala. Kenapa jadi pahala? Kayak ini. Bila anak pian nang bebinian ini taat lawan laki, pian dapat pahala. Bila bebinian tadi macarnya maksiat, tuh dosanya gesan lakinya. Urusan laki dah. Nah, mun anak laki-laki tuh pian tanggung jawab pian menyekolahkannya, karena pendidikannya. Malah mana lagi mendidik kurang harus bujur kada mendidik. Kenapa ikan anak yang pada sembahyang? Abah bari kayak itu jualan ulunnya. Nah, Mbah iya. Iya, Abah udah menyuruh kada sembahyang bahari aja. Menyuruh begawi aja. Nah, orang bahari itu. Iya mencari duit aja, kasihan. Nah itu bahayanya. Itu kita itu jadi kita ditanya tuh di akhirat, kenapa anak yang pada sembahyang? Tuh mudahan anak-anak kita jadi anak yang soleh. Paling kadang kita suruh dulu, nah ini wajib nak sembahyang. Bahkan kalau lagi melajarikan bahari belajar naklah belajar. Itu paling kadang kewajiban kita menyuruh orang. Gugur kena kewajiban. Abah nak kada belajar nah kan belajar nak kayak awas ya kada belajar. Nah ulun bahaya kada kawat tulak pengajian kendaraannya kada karena abah mengreditakan kan bayarnya nak lah. Nah kakuitan terus bayarnya. Nyaman benar nah kayak itu artinya paling kadang kita mengarahkan karena kita sudah misalnya terlambat atau apa. Nah jadi yang kedua wajib kita mengikatkan Maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faedah pada pekerjaan dan hukum. Jadi setiap apa nang digawi oleh Allah, nang diperbuat Allah kada mengambil faedah. Setiap hukum yang Allah jadikan, hukum tadi Allah kada mengambil faedah daripada hukum. Wajib, haram, sunat, makruh, mubah, itu Allah kada mengambil manfaat daripada hukum itu. Maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil manfaat. Ketiga, wajib bahwa etikat bahwa mustahil pada Allah mengambil faedah. Ketiga, wajib etikat bahwa mustahil pada Allah Ta'ala mengambil faedah itu. Mengambil faedah. Keempat, wajib alla ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatihi. Maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faedah daripada perbuatan dan hukumnya. Dan mustahil, wajib pulang kita metikatkan tadi Maha suci, mustahil Allah Ta'ala mengambil manfaat. Jadi kita wajib metikatkan Tuhan kada mengambil manfaat daripada hukum dan perbuatannya. Yang keempat, Allah ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatihi. Wajib segala mungkin ini bahwa tidak memberi bakas dengan kuatnya. Wajib kita mengetikatkan meyakini bahwa segala yang ada mungkin itu sekalian ada. Kadada memberi manfaat, kadada memberi bekas.
kadada mahasilakan. Nah, nyaman. Segala yang ada di dunia ini kadada mahasilakan. Contohnya api kada mahasilakan tabakar. Lading kada mahasilakan memotong. Wajib tuh kita mengetikatkan. Nasi kada manganyangkan. Banyu kada maampihakan haus, nang maampihakan haus Allah. Nang manganyangkan Allah. Nang memotong Allah. Nang membakar Allah. Semuaan Allah. Jangan sampai yang lain memberikan hasil atau menghasilkan atau memberi bakas. Bila ada yang lain menghasilkan, itu ngarannya syirik. Wajib kita mengetikatkan tuh, wajib di hati kita ada. Walaupun adatnya kebiasaan namanya tuh nasi adat. Tapi jangan sampai kita tamakan adat. Ingkas adatnya jangan. Kada nasi kada manganyangkan. Allah manganyangkan. Bila sampai ikas nasi aja kita manganyangkan, itu syirik deh kita. Jadi kalau istilah syirik-syiriknya, jangan baca menakib syirik, jangan makan gin syirik. Baca menakib syirik, padahal kan makan syirik juga. Ya kalau minum syirik juga. Habis saya dah. Nang bujurnya Allah. Ya. Kata kawa kita baca menakib syirik. Syirik kayak menuhanakan menakib. Minum obat gin syirik. Menuhanakan obat. Kawa kita tuh jangan sampai menuhanakan segala sesuatu yang kita mungkin ada obat aku ini bisa kayak apa kan ya. Boleh bu ucap itu jahirnya, tapi hakikatnya nang maampihakan lain obat Allah. Jangan sampai kita ikas obat aja. Bila ikas obat aja nang maampihakan, itu syirik caranya. Syirik nang khafi, nang tersembunyi kada tahu kita. Aman nang menyembah patung itu jali ngarannya. Lain ngaran jali lah, maaf. Arti jali itu nampak. Syirik jali artinya syirik nang nampak. Lain jali ngarannya lain. Nah itu. Makanya kalau istilah syirik ini pokoknya kayak ini, jangan sampai nang menghasilkan tuh selain pada Allah. Itu hilangkan syirik kita. Pokoknya semua tuh hasilnya nang menghasilkan tuh Allah. Nang memberi rezeki kita Allah. Nang menganyangkan kita Allah. Nang maampihakan kita haus Allah. Nang mendengarkan kita Allah. Hakikatnya bukan telinga. Coba bang kalau bicara kopi telinga aja, saya kadang mendengar juga itu syariatnya. Karena menang hakikat sebedatan kali, lalu fikihnya diadakan syariatnya. Tapi hakikat di dalam tetap ingatakan sebutin kayak itu aja. Jangan sampai ada nang memberi hasil itu selain pada Tuhan. Datang wadah Tuhan guru apa? Minta amalan bang guru. Guru ini guru sakit harus kepala. Dia guru aku gin sakit kepala. Dapat didatangi orang terus mau sih. Ya kan guru ini sakit kepala juga. Tapi sabar ya. Coba isin baca Fatihah, amalkan, insyaallah ambil itu sakit kepala. Amalkan sih ambil sakit kepala. Nah, aku aja imbah membaca Fatihah, alhamdulillah kali bisa lagi sakit kepala. Dasar hebat Fatihah nih. Bila hanya menuhankan Fatihah sampai di Fatihah aja syirik. Artinya ada nang lain nang kuasa, yakni Fatihah. Jangan sampai di situ. Boleh itu sebab atau berkat Fatihah, tapi Allah juga nang maampihakan. Itu tauhid gitu bang. Jangan ada nang lain daripada Allah. Di rumah kares macam-macam, sempana cerita, sempana daun. Sempana itu artinya pian bagus bang kares sempananya. Itu tauhid tuh. Sempana itu artinya sampian panah.
Nah, jadi kita ini pana nang ada tuh nang baka tuh Allah. Dari orang bakaris itu jagunanya sempana sampian pana minjape ke paris akaras ku Allah Ta'ala jangan kuasa kita pana sampai ke hati dicucuk orang sit tambus kan mati kenapa pana kadada nah ada Allah coba pian boleh kalau mau cucuk tambus wae kada hawa lagi ilmunya nah bahari pian pana sempana lalu wah aja imbah di bari orang kares tu je wah ini maafin nyaman rezeki bah maginya ya kares ayat tadi aja sudah salah kita. Jadi kalau istilah membahas masalah syirik kayak sebenarnya kalau kares sampai ke hati bila sampai di hati bilanya di hati ini lain pada Tuhan tuh syirik lah habis bayan nang kakuburan syirik untuk ada apa-apanya mun orang nyampe kita pian makan syirik jangan bobat jangan makan jangan minum ayo sebaik bang makan juga soalnya masih makan aja lagi jangan menyembah syirik-syirik kalau orang nah itu nang syirik HP mun nang nyata tadi itu jelas sudah nang patung disembah ya kalau pohon disembah nah itu nyata dah ngarannya syirik nang nyata nang ini nang kadang-kadang orang sembahyang tapi lawan ayat tadi menghanakan badan apalagi nang berhitungan guru hitungkan pangaran ulun guru ini mau punya guru yang tadi hitung sudah bagusnya sih bagus terus besar bujur bagus ada ini hitungan macam-macam aneh pian guru seikong kayak ini menghitung guru seikong kayak ini menghitung lain-lain kan ngalih lo jakanya sama bujur nih lain-lain berarti sekandak guru ini menghitung caranya nah hitung ada guru situ aja bagus nih aja hitung ke guru lain kada baik ya nah mana baiknya nah jadi berarti hitungan tuh kada pasti ngatakan kisahnya aja beradamian makanya bila datang ke rumah aja menghitung kan ngarang mau dulu nih kita beradamian aja jakanya bujur ulunnya sugih dah kenapa guru ya ulun menghitung dulu karena menghitung orang bang supaya sugih anak ngarannya siapa nah nyatanya kan sugih juga pian tuh guru bawa mobil dulu kada seberatan orang nang bisi mobil itu sugih mbah kawan nukar mobil kada lagi nukar apa-apa itu bang dah hartanya jadi jangan dikira orang bisi mobil itu sugih bisa juga kreditan bisa juga minjam bisa juga mbah kawan nukar mobil kada lagi nukar apa pajaknya jadi utang nah jadi jangan dikira lah orang bisi mobil itu sugih cuma perlu jualan penampilan supaya jangan dipadahkan orang sakit ya perlu ya mah sakitnya si dinturi kasihannya jangan kita ini jangan dikasihani orang jangan terlalu orang mah kasihannya pian guru kasihan jangan kalau perlu murid yang dikasihani jangan guru yang dikasihani mah kasihannya guru gue ayo kena untuk tolongin nah jangan makanya ulun pian ke pasar tuh dan sakit hati apalagi bini ulun kada kau ke pasar ulun sakit hati bila ke pasar tuh kada payu duit nah dan susupan maka ada kadang-kadang ngio sayang nembah ya nukar ulun nukar ayam nukar ayam dan seikong sebelahnya tuh nukar apa sayang ya umah jul nih jakanya kada ada orang nih bagus nyaman juga ya kalau maka orangnya pindah bungas juga yang kada bungas kada nyaman ayah sambal juga manukan sambal dijulungi duit menerima ya di duitnya tapi dibuatnya pulang dalam sambal ayam kayak itu juga kada nyaman jadinya nang gratis terus nih kedua nih cuma ulun rancak terpakalah nih kacamata nih ulun rancak terpakalah ben baiknya kacamata kayaknya guru lah ulun mantar ke rumah selamat diantar rumah kada mau dibayari pindah ulun ke lain ngalih jun kesini nih pindah ke lain berarti biasa ada bapak udah tuntung hendak bayar keluar bos guru kah nah ini ampun siapa nih ampun ulun juga guru ya nah jun nih pada jauh di pasar situ apa pasar Cempaka lawan di sini nih
Jauh udah simpang 4 nang pasar lama ke situ dah mencarinya jauhnya supaya jangan kawadah sidin sekali nyampun sidin juga pulang. Nah jun selamat maka 3 kakanakan 2 nah selamat dan kayaknya aja ulun matarakan ke rumah guru aja nah sampai yang kedua ini lagi karena murah-murah aja lagi yang 15.000 ya kalau ngalihi kasihan orang nah itu banyak patuhan. Nah jadi jangan jualah kita nang mengharapkan dari orang kita dulu mengkawa nang bersedekah itu kita mengkawa jangan orang terus suruh bersedekah seorang jangan kada. Nah jangan. Nah yang ketujuh yang kelima wajib bagi sekalian mungkin bahwa tiada memberi bakas dengan kuatnya. Kelima wajib itikat bahwa mustahil pada sekalian mungkin bahwa ia memberi bakas dengan kuatnya. Jadi kita mustahil nang di dunia ini nang apakah api kekuatannya membakar itu kadang beri bakas, api lading kekuatannya tajam itu kadang beri bakas, nasi kekuatannya menganyangan kadang beri bakas. Nang memberi bakas atau nang memberi hasil adalah Allah. Mudahan kita kau mengamalkannya, amin. Mudahan kita nih selalu nang itu artinya nang lain itu kadang beri bakas, nang menghasilkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sekali lagi kita termasuk orang yang ahli tauhid, yakni orang yang selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga kita di akhir hayat kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan daripada ingat kepada dunia dan ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihatin bila hadratin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ulun banyak minta reda, minta halal dunia akhirat.